Murigeria ya mateyamo kurwa ase kenyoro gia karantini kegotoka ase ward ya Gesima ase mwebunge ya Kitutu Masave county ya Nyamira nigo baesokire na gosaba obokonyi bogwakania bill ya nyagitari nabo igokwenekia nkoroberia bare emeroberio yokomwenia omwana obo oyo okwete kobwatekana n'oborwaire obo botamanyekaini. Nyagosira Lois nigo bono arobeire gochigosoa ase university eri gochigokonya enka yabo korende akanyara kobekwa nse n'oborwaire obo bwairire eamate aye konia kere gento erio komorwaria korende akanyara koba kagosira obogima bwaye kagenderete konyora obobwenia. Mwana yakisia kianga gise kyamara gobaiga agasuka gukipara agakoikoi kinyanya sese karwa ikamuruma kaya muruma nkana abeire nkumwira nyagitari amuri nyagitari ponba ko mwana uyo nsirire pono ngwanja gaki monkonye epiri na bwata bwakire iguru nabere siringiri bumya moja pono ncyandikite nabana bandi mbale baliga abo bakorite kisukuru balikaga konyoro uyo sirire nere nategemetere ende gaki konyoro itira matemwa agende university ajigontenerio mukyo yone obugima bwane amenyete iga nabete ngosomia mwana omono sana chibesika goti kamina pono chibese na bwato bokongu chiankongeire pono na bwato bokongu omwana oito omwancho korokroisi mwana oyo niga akorete form 4 2025 akanyore P+ twabwate ritumaini ngase nkeye iga nanyare koboko yakonya asa matukari mutu omogako uyo twarira obokongu enkeye omwana oni gachagete kurwara mapema omoire sukuru omoire sukuru autaka yani onatumire noinche bweka na mutumire chibesa agenda nando kwa makisi agende sukuru oirana okurwa obwena nando irana in fact otumire chibesa onirie ebintu oniri roche matabori okorire chusi ataka koni oborimo in fact agatangaza oborimo nche na mokonya akachikuruseria omwana oyo nyagitari asarenge akataka koni naende para naende nkamwa 20,000 in fact otwarira obokongu utatiga bona atamanya gokwana ekia aseng'encha atantanire omwana otorwareire twabeire togoturu nore mbotuko ng'a yabeire bobe omwarimu agwake eripoti kira rituko mwana oyo ogendereirie omwana otokonya noyo okorokwa okwanira abono iga nero otokonyire ebintu ebinga obikonyete konyora ebintu byani byarire ono family eye yaonirie everything gaki enare gosaba amateni oka korunya gitari no mwana oyo achagete kurwara mapema paka bono iga amateni abwato inche mnandugireti paka yakabese kibyombe gosaba serikali gosaba babusonya bonsi kiro ya magaki atokonya so muchuyo asatara kamose anchire cherusa matogoro minto na anchire kaki motokonya kaki aso muchuyo kaki mocho monkonyera abana baliga bandi baitetebiya na monkonye epire nyagitari asingere bumya moja musike John Mose omusike swanya kaki enkeye abanta family eye yaoni paka yaoni amabati kuri nyomba chusi bone namba yesimi 07 11 520 608 erieta riko chanyangaresi John Orucho.